Saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, selamat pagi dan selamat kita boleh bertemu di dalam online dienst ini pada hari Jumat Agung. Bersama-sama nanti kita boleh mendengar cerita Alkitab tentang perjalanan hidup Yesus ke Golgota. Satu perjalanan yang pedis, tetapi kita tahu dan kita percaya bahwa perjalanan yang pedis itulah jalan yang membebaskan kita manusia hanya oleh Tuhan Yesus Kristus sendiri. Marilah kita akan mohon Tuhan hadir bersama-sama dengan kita. Een hele goede morgen en van harte welkom u allen die via deze online dienst met ons verbonden bent. In deze dienst waarin wij willen gedenken het lijdensverhaal van Jezus Christus. Goede Vrijdag. Het verhaal waarin de Heer op weg gaat naar zijn sterven, naar zijn dood daar te Golgotha. Een weg die onvermijdelijk is, want alleen langs en op die weg mogen de mens worden bevrijd en mogen God en mens met elkaar verzoend worden en de mens weer voort mogen gaan. Maar mogen wij voor eerst de Heer aanroepen in ons midden aanwezig te zijn. Laten we samen deze online dienst beginnen. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, yang tetap setia sampai selama-lamanya dan yang tidak pernah tinggalkan perbuatan tangannya. Onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde heeft gemaakt, die trouw houdt tot in eeuwigheid en nooit laat gaan het werk dat zijn hand begon. Damai sejahtera Allah menyertai saudara-saudara jemaat sekalian. Gods trouw en genade komen over ons allen. Amin. Selaku nats pembukaan als openingstekst, kita boleh baca di kitab Mazmur Pasal 31 ayat yang ke-6 als openingstekst. Psalm 31 en daarvan vers 6. Yang berbunyi sedemikian. Ke dalam tanganmu-lah ku serahkan nyawaku. Engkau membebaskan aku, ya Tuhan, Allah yang setia. Psalm 31 vers 6, deze woorden. In uw hand leg ik mijn leven. Heer, trouwe God, u verlost mij. Mari kita bersatu dalam doa sebelum buka dan dengar akan firman Tuhan. Wij willen de Heilige Geest vragen, Gods Geest in ons midden te zijn voor de opening van het woord. Laat ons samen bidden. Tuhan, yang kami boleh kenal dalam anak-Mu laki-laki Yesus Kristus, yang suruh anak-Mu Yesus Kristus itu ke dalam dunia ini, agar Tuhan boleh menjadi gambaran Tuhan yang benar. Maksud Tuhan waktu Engkau menciptakan langit dan bumi dan ciptaan-ciptaan termasuk manusia. Maksud Tuhan hidup dalam damai. Menaruh gambaran-Mu manusia di Firdaus agar boleh hidup
satu sama lain dengan baik dan selamat hanya dengan pimpinan kasih sayangmu. Lihatlah apa yang terjadi. Kejahatan yang termasuk. Manusia menjauhkan diri daripada Tuhan. Terpaksa Tuhan suruh anakmu datang. Agar di dalam hidup anakmu Tuhan Yesus Kristus itu ternyata cara bagaimana Tuhan mau dan intinya apa yang bermaksud untuk hidup satu sama lain. Tentunya punya reaksi terhadap anakmu, terhadap Tuhan. Yang nanti kami boleh dapat dengar. Lihat kasih sayang yang begitu mendalam dan besar di kayu salib di Golgota. Hadirlah dan kerjalah dengan roh-Mu Tuhan, agar apa yang kami boleh dapat dengar tentang perjalanan sengsara pedis daripada Tuhan boleh termasuk dalam hati-hati kami. Dan kepedisan itu Tuhan kami boleh rasa. Apakah artinya? Dan kepedisan itu terikat dengan kubur kekosongan. Kubur kosong itu. Dari Joseph dari Arimatea di Yerusalem. Hari Raya Paskah yang nanti boleh datang. Bungkuslah kami dalam kasih sayang-Mu dan hentarkan kami dengan roh-Mu. Buka hati, buka pikiran kami untuk dengar apa yang penting bagi anak-anak-Mu sekalian. Uw geest leidde ons, Heer onze God, in het horen en verstaan van het woord. Over het lijdensverhaal van uw Zoon, onze Heer Jezus Christus. Wat het lijden inhoudt. En vandaag de dag voor ons mogen betekenen. Het pijnlijk lijden van de Heer. Dat niet losstaat van het lege graf van Pasen. Van Jozef van Arimathea. Daar te Jeruzalem. Heer, leid ons deze dagen op weg naar het paasfeest en verbind ons met uw geest. Hij leidde ons uw geest in het horen en verstaan. En hij plantte uw woord in onze harten. In de naam van uw Zoon, onze Heer Jezus Christus, bidden wij dit tot u. Amin. Pembacaan dari Alkitab pada hari Jumat Agung ini kita dapat baca di Injil Lukas pasal 23 mulai di ayat 33 sampai dengan ayat 46. Lukas 23, de versen 33 tot en met 46, de schriftlezing voor deze dienst van Goede Vrijdag. Injil Lukas pasal 23 mulai di ayat 33. Ketika mereka sampai di tempat yang bernama Tengkorak, mereka menyelipkan Yesus di situ dan juga kedua orang penjahat itu. Yang seorang di sebelah kanannya dan yang lain di sebelah kirinya. Yesus berkata, "Ya Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat." Dan mereka membuang undi untuk membagi pakaiannya. Orang banyak berdiri di situ dan melihat semuanya. Pemimpin-pemimpin mengejek dia, katanya, "Orang lain ia selamatkan. Biarlah sekarang ia menyelamatkan dirinya sendiri. Jika ia adalah Mesias, orang yang dipilih Allah." Juga prajurit-prajurit mengolok-olokkan dia. Mereka menunjukkan anggur asam kepadanya dan berkata, "Jika engkau adalah raja orang Yahudi, selamatkanlah dirimu." Ada juga tulisan di atas kepalanya, "Inilah raja orang Yahudi."
Seorang dari penjahat yang digantung itu menghujat dia, katanya, "Bukankah engkau adalah Kristus? Selamatkanlah dirimu dan kami." Tetapi yang seorang menegur dia, katanya, "Tidakkah engkau takut juga tidak kepada Allah? Sedangkan engkau menerima hukuman yang sama. Kita memang selayaknya dihukum sebab kita menerima balasan yang setimpal dengan perbuatan kita. Tapi orang ini tidak berbuat sesuatu yang salah." Lalu ia berkata, "Yesus, ingatlah akan aku apabila engkau datang sebagai Raja." Kata Yesus kepadanya, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya hari ini juga engkau akan ada bersama-sama dengan aku di dalam Firdaus." Ketika itu hari sudah kira-kira jam 12, lalu kegelapan meliputi seluruh daerah itu sampai jam 3. Sebab matahari tidak bersinar dan tabir bait suci terbelah dua. Lalu Yesus berseru dengan suara nyaring, "Ya Bapa, ke dalam tanganmu ku serahkan nyawaku." Dan sesudah berkata demikian, ia menyerahkan nyawanya. Lucas 23, te beginnen in vers 33. Aangekomen bij de plek die de Schedelplaats heet, werd hij gekruisigd samen met de 2 misdadigers. De een rechts van hem, de ander links. Jezus zei, "Vader, vergeef hun, want ze weten niet wat ze doen." De soldaten verdeelden zijn kleren onder elkaar door erom te dobbelen. Het volk stond toe te kijken. De leiders hoonden hem en zeiden, "Anderen heeft hij gered. Laat hij nu zichzelf redden, als hij de Messias van God is, zijn uitverkorene." Ook de soldaten dreven de spot met hem. Ze gingen voor hem staan en boden hem zure wijn aan, terwijl ze zeiden, "Als jij de koning van de Joden bent, red jezelf dan." Boven hem was een opschrift aangebracht met de woorden, "Dit is de koning van de Joden." Een van de gekruisigde misdadigers zei spottend tegen hem, "Jij bent toch de Messias? Red jezelf dan en ons erbij." Maar de ander wees hem terecht met de woorden, "Heb jij dan zelfs geen ontzag voor God, nu je dezelfde straf ondergaat? Wij hebben onze straf verdiend en worden beloond naar onze daden, maar die man, die heeft niets onwettigs gedaan." En hij zei, "Jezus, denk aan mij wanneer u in uw koninkrijk komt." Jezus antwoordde, "Ik verzeker je, nog vandaag zul jij met mij in het paradijs zijn." Rond het middaguur werd het donker in het hele land omdat de zon verduisterde. De duisternis hield 3 uur aan. Toen scheurde het voorhangsel van de tempel doormidden. En Jezus riep met luide stem, "Vader, in uw handen leg ik mijn geest." Toen hij, de Heer, dat gezegd had, blies hij de laatste adem. Sampai begitu jauh pembacaan dari Alkitab. Tot zover de lezing uit de schrift. Berbahagialah setiap orang yang mendengar akan firman Tuhan hari ini. Zaligen ieder die het woord van God heeft aangehoord, in zijn hart bewaren en leven uit het woord van die levende God. Hosianna. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, beberapa bulan yang lalu
saya boleh melayani ibadah pemakaman dari seorang tua yang umurnya 90 tahun. Sudah itu berikut, berapa minggu kemudian boleh mengunjungi istrinya, jandanya. Dalam kunjungan itu, istrinya bertanya, apakah ia boleh tahu kata-kata penghabisan dari suaminya? Bertanya kepadaku. Itu yang sering mendengar. Betapa pentingnya kata-kata terakhir bagi orang-orang yang ditinggalkan. Siapapun yang pernah mengalami hal seperti ini tahu bagaimana kata-kata terakhir itu dapat mempengaruhi hidup kita. Namun yang penting bukan hanya kata-kata terakhir seseorang, melainkan juga kata-kata yang diucapkan sebelum tinggalkan dunia ini. Lagi pula, tidak semua orang yang dekat mau meninggal dunia dapat kesempatan untuk berbicara, untuk datang dengan kata-kata yang terakhir. Orang tua biasa katakan juga kepada anak-anak sebelum orang tinggalkan anak-anak sendiri. Kata-kata apa penghabisan yang penting bagi anak-anak. Dan biasanya kata-kata itu yang disimpan. Tapi kematian masuk tanpa manusia sadar. Bisa. Kematian tidak ketok pintu dan minta masuk. Masuk begitu saja. Manusia senang atau tidak senang, kematian masuk. Tadi itu, baiknya jika tidak semua tergantung dari kata-kata terakhir. Di samping lain, baiklah jika seseorang dekat mau meninggal dunia, toh dapat berbicara kata-kata, ambil petai, ambil kata-kata penghiburan, kata-kata penyemakan, kata-kata selamat, kata-kata pengharapan, singkatnya, kata-kata kasih sayang. Sekarang kita mendengar dan membaca tentang kata-kata terakhir dari Tuhan Yesus Kristus. Dan kata-kata ini sangat menentukan. Tetapi kita juga dapat dengar kata-kata dari orang lain, kata-kata yang menghina, kata-kata yang mengejek. Orang lain ia selamatkan. Biarlah sekarang ia menyelamatkan dirinya sendiri jika ia adalah Mesias, orang yang dipilih Allah. Bahkan orang yang disalibkan di samping Tuhan pun tidak bisa menahan diri untuk mengejeknya. Bukankah engkau adalah Kristus? Selamatkanlah dirimu dan kami. Hati mereka bagaimana? Bukankah kejahatan sudah berkuasa di dalam hati dan hidup di mereka? Di tengah kejahatan, tidak ada kata kasar dari Tuhan. Sebaliknya, Dia yang mengucapkan kata-kata pengampunan. Tuhan sendiri, ya Bapa, ampunilah mereka sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Kata-kata perspektif, kata-kata harapan dan pandangan masa depan yang baik sekali. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya hari ini juga
engkau akan ada bersama-sama dengan aku di dalam Firdaus. Baik sekali. Kata-kata ini, karena bukan besok, bukan tertulis lusa, bukan tertulis nanti dalam 2 tahun atau 3 tahun. Tertulis sekarang, hari ini. Dengan kata lain, di tengah-tengah kematian kita, kita ada dalam kehidupan. Dan itulah kalimat itu dikatakan dalam sebuah nyanyian gereja Belanda yang terkenal. Di tengah-tengah kematian, aku hidup. Itulah yang Tuhan katakan kepada seorang yang disalibkan di sebelah dia. Waktu ia bilang, Tuhan, ingatlah kalau engkau dalam kerjaanmu. Sekarang engkau bersama aku di Firdaus. Bukankah itu memberi manusia sungguh-sungguh pengharapan yang benar, penghiburan yang benar? Ingat baik-baik bahwa kata-kata itu yang Tuhan juga katakan. Itu tidak berarti bahwa penderitaan dan rasa sakit dari manusia dihilangkan. Sama sekali tidak. Karena sampai sekarang masih ada cukup banyak kiri kanan orang-orang yang terluka, yang menderita. Penderitaan Tuhan juga di kayu salib tidak dihilangkan. Penderitaan Tuhan sudah berlangsung selama berapa jam. Tuhan hanya balas dengan berteriak. Dalam udara yang panas hebat, sulit sekali untuk bernapas. Tetapi Tuhan tidak mati tanpa diketahui. Kata-kata terakhir Tuhan bergema keras. Semua orang harus tahu dan semua orang harus mendengarnya kata-kata ini. Hal ini memberikan kematian Tuhan Yesus di tengah-tengah situasi yang sulit, pahit sekali. Sesuatu yang agung. Ya Bapa, ke dalam tanganmu ku serahkan nyawaku. Bukan percuma Jumat ini disebut Hari Jumat Agung. Penghiburan yang sangat besar itu, Tuhan Yesus ada dalam tangan Bapanya. Dalam kebutuhan Yesus yang terdalam, tidak ada seorang pun kecuali Bapanya yang Yesus walaupun di tengah kematian berada dalam kehidupan. Karena Yesus ada dalam tangan Bapanya. Itulah hari Jumat Agung. Ya Bapa, ke dalam tanganmu ku serahkan nyawaku. Dan sesudah berkata demikian, Tuhan Yesus menyerahkan nyawanya. Geliefde gemeente van onze Heer Jezus Christus, enige maanden geleden heb ik een begrafenis van een man van 90 jaar mogen begeleiden. En daarna, enige weken later, bezocht ik de weduwe, zijn vrouw die hij achterliet. En ze vroeg mij in dat bezoek of zij mocht weten wat haar man tot mij heeft gezegd en wat zijn laatste woorden waren. Want wat met name die laatste woorden van haar man waren, daaraan kan zeer zwaar worden getild.
En soms lijken die woorden wel alles beslissend. Hoe vaak maken wij dat niet zelf mee? De laatste woorden van onze dierbaren, van onze ouders, van onze vrouw, van onze man. Dat die laatste woorden nog jaren later meeklinken in je leven. Hoe belangrijk kunnen die laatste woorden zijn? En een ieder die zoiets heeft meegemaakt, die weet wat voor invloed die woorden in je leven hebben. Hoe ze doorwerken. Maar niet alleen iemands laatste woorden zijn belangrijk. Ook de woorden die daarvoor gesproken zijn. Het leven dat je hebt geleid met je dierbaren die je hebt moeten loslaten. En bovendien is het ook niet aan iedere stervende gegeven om vlak voor zijn sterven, voor zijn dood, nog te spreken. Want de dood kan plotseling optreden, zonder dat je het weet. Je kunt gezond naar bed gaan en de volgende morgen er niet meer zijn. Zonder te spreken met je dierbaren. Je kunt zeggen tot straks en je gaat naar je werk. En tot straks blijkt het niet meer te zijn. Dan spelen de woorden van hoe je met elkaar hebt geleefd, die zijn van belang. Het is goed te weten dat niet alles afhangt van de laatste woorden die gesproken worden. Aan de andere kant kan het voor de nabestaanden wel troostvol en bemoedigend zijn als iemand voor het heengaan nog heeft gesproken. Want vlak voordat je sterft, dan worden woorden gesproken van afscheid, woorden van troost, woorden van bemoediging, woorden van uitzicht en hoop. Kortom, woorden van liefde. En u die dat heeft meegemaakt, u weet waar ik het over heb. Want die woorden, die hou je vast. Die klinken door in je hart. Nu horen we en lezen we over de laatste woorden van de Heer. En die woorden zijn alles beslissend. Maar we horen ook woorden van anderen, woorden van hoon en woorden van spot. Zoals, anderen heeft hij gered. Laat hij nu zichzelf redden, als hij de Messias van God is, zijn uitverkorene? Of, red jezelf dan, als jij de koning der Joden bent. Zelfs degene die naast de Heer werd gekruisigd, kon het niet laten hem spottend toe te spreken. Jij bent toch de Messias? Red jezelf dan en ons erbij. Over de doden en stervenden zeggen wij niets dan goed. Dat wordt gezegd. Maar dit geldt kennelijk niet voor Jezus Christus. Hoe diep kunnen mensen dan zinken als mensen zich zo uitlaten? Hoe diep is het kwaad dan geworteld in de mens? Maar te midden van al dat kwaad komt er van Jezus Christus geen onvertogen woord. Integendeel, de Heer spreekt woorden van vergeving en vergiffenis. Vader, vergeef hun, want ze weten niet wat ze doen. Dat zijn woorden van perspectief en uitzicht. Ik verzeker je, nog vandaag zul je met mij in het paradijs zijn. Welk een toekomst. Welk een uitzicht voor die misdadiger die zijn mededelinquent terechtwijst met de woorden: heb jij dan zelfs geen ontzag voor God? Beter vertaald, vrees je God niet, nu jij dezelfde straf ondergaat? En vlak voor het sterven van deze misdadiger krijgt hij de heilsboodschap van Jezus mee. Nog vandaag zul je met mij in het paradijs zijn. Nee, niet morgen, beste man. Niet overmorgen, beste man. Ook niet over 2 jaar, ook niet over een 10-tal seconden. Nee, nu, vandaag, op dit moment. Midden in de dood ben ik in leven. In de dood is deze misdadiger in leven.
Een bekend lied gezongen in de Nederlandse kerk. Midden in de dood ben ik in leven. Is dat niet de troost die de wereld, die de mensen behoeven? Let wel, die woorden, ze halen het lijden en pijn bij mensen niet weg. Ook bij de Heer niet. Want het pijn en lijden, dit is op de dag van vandaag en zal morgen en overmorgen zeker gezien, gehoord, gevoeld worden door de mensen. Ook bij de Heer haalt het de pijn niet weg. Zijn lijden wordt steeds meer en meer ondraaglijk. En wat wil je dan als je bespijkerd wordt met een ijzeren nagel van minstens 10 centimeter lang? Het enige wat je dan doet is uitschreeuwen. Je hebt een martelende pijn. Je bent in de brandende hitte. Die insecten die erop afgaan, die steken je ook, je wonden. Je gaat steeds moeilijker ademhalen. Het lijden was verschrikkelijk, de pijn, de uitputting. En dan praten, laat staan roepen. Met luide stem nota bene, want dat horen wij en lezen wij. Jezus doet het. Hij sterft niet onopgemerkt. Zijn laatste woorden, die klinken zeer luid. Iedereen mag het horen. Nee, sterker nog, iedereen moet het horen. Het geeft Jezus sterven te midden van al die verschrikkelijke situaties en omstandigheden. Geeft Jezus sterven iets koninklijks. Met de woorden, Vader, in uw handen leg ik mijn geest. Wat een troost. Wat een troost om je geest te leggen in de handen van die God. De woorden, in uw handen leg ik mijn geest. Daar klinkt weer onze openingstekst, Psalm 31, vers 6 door. En Psalm 31 is een psalm van vertrouwen en van overgave. En Jezus betrekt dit vers helemaal op zichzelf. En Jezus maakt het erg persoonlijk en erg intiem door te spreken Abba, Papa, Vader. Door het zo aan toe te voegen, zijn Vader en Zoon één. Deze psalm werd en wordt gelezen door de Joden. Maar niet met het woord Papa, Abba, Vader. In Jezus' diepste nood is er niemand die hem kan helpen. En niemand die hem midden in de dood in het leven kan doen staan. Dan alleen maar zijn papa, zijn vader, zijn Abba. Welk een intimiteit tussen vader en zoon. Midden in de dood is Jezus Christus in leven. Vertrouwen we erop. Om zo te zien dat we straks dat leven gaan vieren. Met die leegte in het midden. De leegte die u hebt ervaren. En waarschijnlijk nog middenin zit en moeilijk kan verteren. Dat die lege plek in uw leven u zo beïnvloedt. Maar geloven wij dat midden in die nood Jezus Christus door zich te geven in de handen van de Vader. Niet in de handen van mensen of van wie dan ook, maar in de handen van die God, zijn Vader. Dat hij in leven is. En dat u en ik zo ook in leven zijn. Midden in die dood. Het sterven van de Heer is zo. Het heil voor u en voor mij. Want dit sterven van Jezus Christus heeft een liefde in zich die niet kan worden begrepen door het menselijk verstand, door de menselijke logica. Die kan alleen maar worden verstaan door het geloof. Die kan alleen maar worden aanvaard. Dat geloof zou mogen groeien. Dat het daadwerkelijk zou mogen zijn. Vader,
in uw handen leg ik mijn geest. En de Heer blies zijn laatste adem uit. Amen. Marilah kita ucapkan syukur kepada Bapa yang di surga. Mogen wij in ons slotgebed God dank zeggen. Laat ons bidden. So Tuhan, syukur dan pujian. Bersama-sama kami boleh dengar kata-kata pengebisan daripada Tuhan sendiri. Apakah artinya itu? Di tengah-tengah keadaan yang jahat, yang satu sama lain tidak mau bahwa kasih sayang berkuasa. Kami berterima kasih banyak bahwa Tuhan tunjukkan kepada dunia ini kekuatan kasih sayang Tuhan. Yang di tengah-tengah kematian, Tuhan tetap hidup karena menyerahkan segala hidup ke dalam tangan Bapa yang ada dalam kerajaan surga. Penghiburan yang mendalam, penghiburan yang kuat sekali, agar ada perspektif jalan keluar, karena Engkaulah yang Tuhan dalam kematian, dalam kehidupan. Kiranya kami boleh hidup dengan kasih sayang-Mu itu. Dan kami Tuhan boleh tetap berdoa untuk apa yang dunia ini berbuat, berkata, berpikir. Gap antara Tuhan sama dunia ini makin hari makin besar. Hanya Tuhan sendiri dalam anak-Mu laki-laki Yesus Kristus mengisi gap itu. Sehingga manusia boleh hidup dalam kepercayaan dengan Tuhan. Kuatkanlah anak-anak-Mu Tuhan. Kuatkanlah gereja-Mu. Kuatkanlah bahwa kematian Tuhan sama sekali terikat dengan kebangkitan Yesus Kristus sendiri. Gereja-Mu akan berjalan terus dan memberitakan Injil-Mu kiri kanan. Dukunglah gereja, dukunglah hamba-hamba, dukunglah petugas-petugas-Mu, dukunglah anak-anak-Mu. Kiranya di mana ada kata-kata peperangan, kata-kata keras, kata-kata kejahatan, disitulah terdengar kata-kata kasih, kata-kata damai, kata-kata lain cari yang lain. Kata-kata yang Tuhan keluar dari bibir mulut kami dalam pimpinan Roh-Mu. Tuhan, Engkau yang ada dalam kerajaan surga, kiranya berkat-Mu boleh nantilah memberkati kami sekalian. Dan hari Jumat Agung ini boleh menjadi sungguh-sungguh hari Jumat yang agungnya terlihat dalam hidup sehari-hari oleh anak-anak-Mu yang mengikat diri dengan Tuhan. Heer onze God, wij danken U voor de koninklijke weg die U bewandelt. Niet op de manier en de wijze zoals wij dat in ons hoofd hebben, maar op Uw eigen wijze. Uniek, bijzonder. En help ons met Uw geest dat wij die weg mogen vervolgen. Hoe zwaar en hoe moeilijk die weg ook mogen zijn. De woorden die we hebben mogen horen. Woorden die alles te maken hebben met liefde en niets met het tegendeel daarvan. Alle spot en hoon voorbij. Blijft U de wereld en de mensen tonen wat U bedoelt toen U de wereld schiep. Toen U de mensheid riep om mens te zijn. Beelddrager Gods, tot het einde toe. Dat
is het leven, midden in de dood, waardoor de dood slechts een doorgang, een deur is naar het leven bij u. Dierbare God, alle leegtes die zichtbaar zijn, mogen met deze liefde worden gevuld. En dierbare God, vanuit die liefde mogen we bidden voor de wereld. Mogen we bidden voor elkaar. Mogen we bidden voor uw kerk. Mogen we bidden voor de NGPNB. Mogen we bidden voor de leden van de NGPNB. Mogen we bidden dat de leegte die wij in ons leven hebben opgaat naar het paasgebeuren. Waarin de leegte van het graf naar opstanding en leven wijst. Heer, doe ons groeien in dat geloof. En hoor ons aan wanneer wij tezamen mogen vervolmaken de woorden die tekortschieten in ons gebed. Gevuld en vervolmaakt met de woorden die u ons leerde met deze liefdevolle woorden. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Saudara semua punya selamat merayakan mengingat hari Jumat Agung dan sebentar boleh merayakan Hari Raya Paskah dengan keselamatan, dengan kegembiraan. Terikat tetap dengan Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Dan kiranya sekarang kita boleh naikkan hati kepada Bapa dan boleh terima nikmat Tuhan. Mogen wij onze harten opheffen ten hemel en ontvangen de zegen van God. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah Bapa, persekutuan Roh Kudus, beserta dengan kami semua. Amin.